«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Молодые. Йәштәр. Молодые мигранты. Йәш мигранттар. Молодые мигранты. Йәш мигранттар. Министр семьи и труда Башкирии Ленара Иванова предложила привлекать молодых мигрантов для улучшения демографии. Башҡортостандың ғаилә һәм хеҙмәт министры Ленара Иванова демографияны яҡшыртыр өсөн йәш мигранттарҙы йәлеп итергә кәрәклеген тәҡдим итте. Министр семьи и труда Башкирии Ленара Иванова предложила привлекать молодых мигрантов для улучшения демографии. Башҡортостандың ғаилә һәм хеҙмәт министры Ленара Иванова демографияны яҡшыртыр өсөн йәш мигранттарҙы йәлеп итергә кәрәклеген тәҡдим итте. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».